Ɣenni-yasen a Slam, ɣenni. Aha, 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 aywa. Yella, yella deg awal, yekfa-ten d lɛuqqal, ma xerben lecɣal, d amuḥuc d lmital. Huc, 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 a Dda Muḥuc. Huc, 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 win tumneḍ d ak-iḥuc. Ad ttwakkseɣ a maladie, ur k-nɣiɣ ara uɣal-d ar ɣur-i. Rabeḥ monsieur maladie iḥemmel les affaires, lḥaǧa ur tettɛeddi, lmesen yeǧur, itsemɣa d imenɣi, meskin dayen iḥar. Rabeḥ monsieur maladie iḥemmel les affaires, lḥaǧa ur tettɛeddi, lmesen yeǧur, itsemɣa d imenɣi, meskin dayen iḥar. يقولوا في المثال، حكمة من عند الرجال، إذا تخربوا الشغال، Dda Muḥuc راهو مثال. هوش، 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 يا Dda Muḥuc. هوش، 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 هاد الزمان راهو مغشوش. Xdem ṛṛay-nwen, xedmet akken tebɣam, nekk ad xellṣeɣ. Maɛlic, maɛlic. Ṣaliḥa yeffeɣ-itt wawal, akken d-nnan ad teddu. Ḥmiduc ur ifhim lecɣal, ccetwa ɣur-s d anebdu. Tewwa terɣa temseḥṣal, uhu belhem-is les jeunes. Ṣaliḥa yeffeɣ-itt wawal, akken d-nnan ad teddu. Ḥmiduc ur ifhim lecɣal, ccetwa ɣur-s d anebdu. Tewwa terɣa temseḥṣal, uhu belhem-is les jeunes. يقولوا في المثال، حكمة من عند الرجال، إذا تخربوا الشغال، Dda Muḥuc راهو مثال. هوش، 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 يا Dda Muḥuc. هوش، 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 هاد الزمان راهو مغشوش. Wali, wali. Lqahwa yella ujdid, deg-sen ulac wi hennan. Sliman, Ceɛban, Saɛid, Ɛacur, lefrud i t-yerḥan. Mi d-teckil yeṭṭef-itt lqid, d Muḥuc i ten-iɛebban. Lqahwa yella ujdid, deg-sen ulac wi hennan. Sliman, Ceɛban, Saɛid, Ɛacur, lefrud i t-yerḥan. Mi d-teckil yeṭṭef-itt lqid, d Muḥuc i ten-iɛebban. Tanemmirt a l'équipe, tanemmirt-nwen. Yella, yella deg awal, yekfa-ten d lɛuqqal, ma xerben lecɣal, d amuḥuc d lmital. Huc, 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 a Dda Muḥuc. Huc, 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 win tumneḍ d ak-iḥuc. Anwa? S leɛqel! Rẓet-it, rẓet-it! Keččini. Jojo, bonjour. Akken bonjour. Ayɣer akka tɛeṭṭleḍ? Mačči d nekkini. D abruj-nni i iɛeṭṭlen. Ya. Ad d-iffeɣ ara zik uɣrum. C'est pour ça. Ya. Ruḥ, ruḥ ɣer tkuzint ad teswejdeḍ lmakla. D lawan. D'accord, madame Tasnwal. Iffeɣ. D'accord, oui. Hop. Yerbeḥ, yerbeḥ, yerbeḥ. Wexxer, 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 wexxer. Sellek iman-ik ur ttɣimi ara lɣaci, yallah. Yerbeḥ, yerbeḥ, yerbeḥ. Huit. Acu ad s-nerr akk afermaj neɣ fiḥel? Sexleḍ, ciṭ akka, ciṭ akka. Ciṭ akka, ciṭ akka, bon. Ɣawel. Yerbeḥ, yerbeḥ. Yerbeḥ, madame Jojo. Voilà. Le fromage. Le pain. Le agenouil. Bon, on commence. Bismillah. Ad s-nxemmer yiwet-nni, xas ma d afermaj. Akka, tefteḥ aɣrum. Oh, ya yemma, yakini tessawal. السلام عليكم. السلام عليكم. على سلامك يا يزم. يزم. مرحبا يسك، لاباس؟ لاباس. تشي، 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 تشي. أنا عمي دي الباركة اللي يغلى حد كي Dda Muḥuc. Voilà. Ça va cwiṭ? Labas, ça va, ça va, ça va, ça roule. D acu ara tesweḍ ihi? Ad sweɣ lqahwa, yerna ad tt-ixelleṣ wagi. Yak lqahwa? Ur ttaggad a Dda Sliman. Ass-agi, yestufa lmakla. Tceɛfeḍ a Sliman, ha? Inna Rebbi tɣenniḍ tiččeččal n tuyat. Ya, tzemreḍ yetturar, Allah ibarek. A Farid, awi-d lqahwa i Dda Muḥuc. Maɛlic. Tagi la tɛeṭṭel Dda Muḥuc. Allah ɣaleb, mačči d temsalt i yi-txedmeḍ. Aṭas n lecɣal, aṭas, aṭas, aṭas. Ruḥ ad txellṣeḍ lqahwa Dda Muḥuc, ah. Ya, ar d idrimen. Bla ma refdeɣ. Amek akka tebra ma terfeḍ? Ɛni uɣal tella n wass-n? Ah, fiḥel, fiḥel a Dda Muḥuc. Argaz seg wasmi truḥeḍ ur d-ikcim lqahwa-agi. Tuɣaleḍ-as d akucmar. I wayen teswiḍ? Tanemmirt txelleṣ. Ruḥ, ruḥ, ẓriɣ taḥanut-ik, eǧǧ-itt teldi. Ruḥ ar ccɣel-ik. Ṣaḥit a Dda Muḥuc. Mulku! Argaz, teṭṭef-it tawla deg, yettergigi, yettergigi. A tawla-nni n Fransa. Acu tawla n Fransa-agi daɣ a Dda? Fransa. Rabaḥ! Wa Rabaḥ! Ay aɛeẓẓug! Rabaḥ! Ulac-it. Ah. Hawa, hawa. Skud yeṭṭafar tiɣirdemt-nni n Lǧuher, ur yettaf iman-is, ur irebbeḥ. Uf. La ilaha illallah. I tura, i tmeṭṭut-nni tura, d tameṭṭut. Tezga deg iberdan. Anda truḥ? Kul ass deg uxxam n baba-s mi iberdan. U yerna tegla s Muḥend-nni-inu. Annaɣ a Rebbi, annaɣ. Aẓuk. Ẓriɣ anida k-afeɣ, ixli-d ar mamma-k. Ah, mais c'est pas le moment, ça a rien à voir. Ddunit occupée dagini. Ulac amek. Ixeddem les sandwichs, maman. Beɛd, beɛd, beɛd. Deuxième, premier, ad nawi. Deuxième. Ah, après, après, maman, après, après, maman, après. Tixra, tixra, ça y est, coupé, coupé, maman, coupé. Tugiḍ ad trefdeḍ. Ah, ccɣel, les grands cuisiniers. Oh. Tettinsisti. Ana. Ayma. Axir. Maɛlic ad tɛawdeḍ cwiya, aql-i mecɣul. Ulac, ulac, ifassen-iw mecɣulit. Aya ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. C'est pas le moment. Sandwich, kacir d ufermaj. Oh, ya yemma yagi. Ayɣer smaṭa, ayɣer, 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 ayɣer? Anɛam. Ur testufaḍ ara ya ɣer da lexlawi, ya? Ha? Nniɣ-am-d aql-i mecɣul, nniɣ-am-d ala. Mecɣuleḍ? Ihi tura ad d-taseḍ bac ad yi-tawiḍ s axxam n ccixuxa. Amek? Dar lɛaǧaza? Ɣef acu? Voilà, dayma ur tqelliq ara. Iḍ-agi, iḍ-agi ad d-nuɣal s axxam, iḍ-agi. Ayɣer, yella kra i kem-ixuṣṣen? Ma yella kra i yi-ixuṣṣen? Ad sseɛd i yi-ixuṣṣen. Skud mazal teṭṭafareḍ timennjrit-nni n Lǧuher, ur trebḥeḍ, ur yettwali fell-ak. Nniɣ-am-d ṣber, ṣber, ur tqelliq ara. Nniɣ-am deg yiḍ-agi ad d-nuɣal s axxam. Ayɣer ad txedmeḍ akka? Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Aseggas mi tzewǧeḍ a mmi ur ufiɣ lehna. Iɣza baba-k i d-yenna zzwaǧ n Rabaḥ d la guillotine, d lfinga. Fehmeɣ, ẓriɣ. Yah, ukud akken ttṛaǧu dihin, kečč teḥmiḍ-tt dagi s wawal. Ukud akka thedder? Akked yemma, akked yemma kan. Sel-iyi-d mliḥ. Ma mazal-ik tedduḍ di ṛṛay n llafɛa-nni, aql-i ɛeggneɣ-ak. Ur lliɣ d yemma-k, ur telliḍ d mmi. Yah, uɣaleɣ d llafɛa, ah? Ṣaḥḥit. D kemm aya? Ha? Uɣaleɣ d llafɛa. Ncallah ad kem-teqqes. Rǧu kan ad fakeɣ la mission-agi. Atan ur kem-rriɣ ara d ccɣel-ihin kemm mačči d Ǧuǧu. Uɣaleɣ d llafɛa. Acu i m-d-nnan? Apa. Acu i m-d-nnan? Acu i m-d-nnan? Acu i d-nnan? Uɣaleɣ d llafɛa. Ma tenna-m-d belli ad truḥ ɣer dar lɛaǧaza. D nekk ad tt-yawi. I tačči dagi ay teqqimeḍ, ha? Ad d-ilaḥ baba fell-ak. Sanda yečča? Bien sûr, bien sûr. Ǧuǧu, Ǧuǧu. Tewɛer, tewɛer, tewɛer. Ṣaḥḥit, tegzem-iyi afud-iw. Ad igzem Rebbi ncallah sseɛd-iw, ad igzem Rebbi temẓi. Tewwi mmi, yerna ad txeddem fell-i. Ṣaḥḥa Rebbi, ṣaḥḥa. Yiwen lwaḥid i sɛiɣ. Tewwi-yi-t llafɛa. Ṭaɛ Rebbi, ṭaɛ Rebbi, ṭaɛ Rebbi. Ah, ziɣ kečč a baba. Anwa ihi? D lexyal-iw. Ɛeslama-inek. Ass-agi zik i d-uzuɣ ad d-uɣaleɣ. I Ṣaliḥa, anida-tt? Réunion. Anida-tt? Réunion. Ttuɣ, ḥqa, ijtimaɛ. Yella kra teḥwaǧeḍ ad t-id-awiɣ? D lekwaɣeḍ i ttuɣ ad ten-awiɣ i Ɛacur, akken ad ten-yawi ar tmurt ar mmi-s ɛmim. D aya. Ala, mmekta, mazal yiwet lḥaǧa, a yelli ɛzizen. Acu tebɣiḍ a baba ɛzizen? Yelli ɛzizen, bi idnillah, ha? Ma tfak ssmana, tiplakin akk i tessers dinna, tessers akk ɣef tewwurt. Ijtimaɛ, réunion, kan ur ḥwaǧeɣ ara. Débarrasse-iyi. D'accord, d'accord. Ok. Ukiɣ a yelli, ukiɣ. Ok. Ẓriɣ ukiɣ. Allez, allez. Xaylet-d yiwen ṣṣuda amaynut, ulac i t-icban. Yettwaxedmen s les arômes naturels, ur yesɛi ara les conservateurs, ur yesɛi ara les colorants artificiels. D ṣṣuda i ifazen s lbennat-is i twacult-nwen. Ṣṣuda-agi s lbennat-is merra, yettwaxedmen i tikkelt tamenzut di tmurt n Lezzayer. Bifri Soda Premium. Ur yesɛi ara les conservateurs, ur yesɛi ara les arômes artificiels, ur yesɛi ara les colorants artificiels. Ifri Soda Premium. Terseḍ aḥric-agi akked Ifri. Ǧuǧu! Ma Ǧuher! Anɛam a baba. Qerreb-d kan yiwet, qerreb-d kan yiwet. Tagi yettawin yettarran dagi. D tamɣart-iw, iɣṣeb-itt lḥal a baba. Ya, d tamɣart-im, i k-icebbeḥ Rebbi, tamɣart-im ur hrawet ara akk akken, c'est d abar, am win igulin. Semmeḥ-iyi kan a baba, Ṣaliḥa i yi-d-tsawal. Ya. Sɛiɣ la réunion, atan urant-iyi-d timsal tiweɛranin, ilaq ad tt-fruɣ a baba. Ad tefruḍ. Ad tefruḍ. Ufan acu ad tettxemmimeḍ a Ǧuǧu. Ncallah ya Rebbi ddeɛwat lxir, lxir-agi ad yaweḍ ṭṭbib. Ncallah ya Rebbi ddeɛwa lxir, ṣṣadaqa ara yawḍen. Ncallah ṣṣadaqa ara iḥarben ɣef bab-is. Ncallah ṣṣadaqa ad d-yawin lxir, ncallah ṣṣadaqa ǧariya, ncallah. Ncallah ya Rebbi ad d-yernu, ncallah di lmizan lḥasanat-ines. Ya Ṛebbi, leɛnaya-k, qbel ṣṣadaqa-yagi, ncallah. Ya Ṛebbi, qbel ṣṣadaqa-yagi, ncallah. Tekfiḍ ddeɛwat-ik? Ha? Taxedmet-agi, iwumi tettawyeḍ tigi? Dɛu, dɛu. Dɛu, dɛu, ncallah, s lxir, ncallah, ṣṣadaqa-yagi bac ad taweḍ, ncallah. Yerna d Ǧuǧu i d-yennan xdem-iten, parce que nettat ur testufa ara, sɛan lweqt. Ur testufa ara. Ur testufa ara, ur testufa ara. Iwumi ṣṣadaqa-agi, ncallah? Ya Ṛebbi, tfiq-iyi, ncallah. Ma yeffeɣ, sinon, ad tnekri problème. Ha? Anect uqerruy-iw. Amin, ya Ṛebbi. S tṛumit i tdeɛɛuḍ keččini neɣ amek? Amek i k-yehwa dɛu a Dda Muḥuc. Ddeɛwat, ad awḍent, ddeɛwat truḥ s toutes les langues. S toutes les langues, s toutes les langues. Iwumi, ncallah, ṣṣadaqa-agi, sefhem-iyi-tt. Les sandwichs, lgazuz, les jus. Ad Ṛebbi lxir, ncallah. Iwumi, ncallah? Wigi d ṣṣadaqa, ncallah, ɣef temɣart-ik. Tamɣart-iw? Tameṭṭut-ik. Yemma-s n Ǧuǧu. Tamɣart-iw, compris, compris. Ilha, imi tettxemmim akk ɣef yemma-s, d ayen yelhan. Ṣṣadaqa meqbul, ncallah. Ncallah, ya Ṛebbi, leɛnaya. Meɛna lukan temɛineḍ. Ttkel ad txedmeḍ, ad tcemmreḍ ɣef iɣallen-ik, tfehmeḍ? Ttkel ṣṣadaqa meqbulen ɣef yemma-k. Dda Muḥuc, mazal ur ifuk ara lmarad-inu. Ruḥ ad txedmeḍ, ncallah. Ad tedɛuḍ, ad tedɛuḍ. Ncallah a Ṛebbi, Rabaḥ ad yexdem, ncallah. Ncallah a Ṛebbi, yekfu maladi-ines, ncallah. Awas, xir Dda Muḥuc ad yekfu. Ncallah, ya Ṛebbi, rnu-yas aseɣzef-as i leɛmer-is, di leɛmer-is i Dda Muḥuc. Ruḥ, ncallah, ncallah, ya Ṛebbi, ad rnu di lmizan ḥasanat-inek. Ncallah, ya Ṛebbi, ṣṣadaqa ay awḍen. Ruḥ, ya acu tnifif deg wayi i tesḥeṣleḍ, ad d-as liman, ad tendemmeḍ fell-as, ad tendemmeḍ fell-as. Ah, machine à calcul. Ncallah, ya Ṛebbi, ddeɛwa lxir. Ncallah, ad taweḍ ddeɛwat-agi, ad taweḍ ddeɛwat-agi. Bon, 45, rnu-yas 10, rnu-yas. Ncallah, ya Ṛebbi. Wa berka ddeɛwat! 85. Si zik yeqqur uqerruy-is. Nekk qqareɣ-as kker ad nruḥ, netta i d-yeqqar arraw-im. Ha-ten-an, ruḥen akk, nekkni neggra-d dagi weḥd-neɣ. Iban d netta, atan dɣa ma lliɣ-as-t-id. Ayɣer akka, ayɣer? Acu? Saka tebɣiḍ, tebɣiḍ, teldiḍ ara tawwurt. Ayɣer ad k-tt-id-lliɣ? Yak tewwiḍ tisura? Ur d-nniɣ ara. Sanda sawḍen lecɣal-ik a dadda? Ula Ssaɛd-nni ur t-ufiɣ ara. Iruḥ nadi fell-as. Asiwleɣ-as, yessexsi apurṭabl. Acuɣer mačči d kečč i iruḥen? Ɣef bzaf n lmeṣruf. Ad tedduḍ neɣ ur tettedduḍ ara? Nekk ad ruḥeɣ ɣer warraw-iw, ḍebber aqerruy-ik. Ad dduɣ. Mi lukan ad s-tiniḍ i urgaz n weltma, ad d-yawi lviza. Ad nruḥ lwaḥid. Yah. A monsieur, a monsieur, a winna d argaz n weltma. Tfehmeḍ? Yella kra acu tessewweḍ? Yella wacu d-tewwiḍ? I lbaṭaṭa-nni yellan daxel n usenduq, mazal? Ruḥ seqsi dadda-k Saɛid. Ih. Kem ruḥ ar Fransa, ad terwiḍ lbiftek, ar warraw-im. Ma d dadda-m Sliman, ad yewwet lbaṭaṭa s tassemt. Teɛyiḍ? Ruḥ a Sliman, ruḥ. Acerrig yeɣleb tafawet. السلام عليكم. السلامة-k, السلامة-k a Muḥuc. السلامة-k. Ncallah kan ur ɛeṭṭleɣ ara fell-ak. Xaṭi, xaṭi. Axi, efk-asen i Ibrahim, netta yeẓra acu yexdem yis-sen. Yerbeḥ a Dda Muḥuc. Azekka ad awḍen afus-is ma yebɣa Rebbi. Ncallah, ncallah. Acu ara tesweḍ a Muḥuc? Ayhuh! Tɣileḍ d adɣer i walaɣ kini ad tesweḍ asemmiḍ. Ihi si sya d asawen ad d-ttawiɣ lqahwa-agi ar dagi seg uxxam. Ad txellṣeḍ amkan-ik. Ad d-awiɣ akersi. Teqqimeḍ berra. Awi ad qqimeɣ berra. Si tura ihi aql-i. Ah, ur reffu ara Dda Muḥuc. D aqjum kan ad teqjimeḍ yid-k, ah. Qqim, lqahwa d ayla-k. U ma tebɣiḍ awi-d asumya ad teṭṭseḍ dagi. Ḥemmleɣ kan ara k-waliɣ terfiḍ. Ya, rfiɣ, sekneɣ lhiba, cip, cip, cip. Ya. Akka a Cahada, imi ẓriɣ ttɛuzzu-k ad txeddmeḍ ṛṛay-ik deg-i, ya. Meɛna, t'inquiète pas, akken i qqaren, tu vas voir, asma ad d-tban lhiba-w, ncallah. Tu vas voir. Ncallah, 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 ncallah. A lhiba n Dda Muḥuc tettban di tsusmi. Di tsusmi, a Dda Caɛban. Hat, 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 tɛeddim i merra. Kul yiwen s nnuba-nnes. S leɛqel, s leɛqel. Kul yiwen s nnuba-nnes. Ak, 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 ak. Akcem keččini. Rnu keččini. Ha, s leɛqel, s leɛqel. Rnu keččini. Akcem, akcem. Ah, qeɛdet iman-nwen, ah. Qeɛdet iman-nwen, dayen. Qeɛdet iman-nwen. Qeɛdet iman-nwen. Ha, s leɛqel, arǧu. Ha, s leɛqel. Kul yiwen s nnuba-nnes. Hakda qqareɣ, kul yiwen s nnuba-nnes. Dayen, s leɛqel, s leɛqel. Ih, akka a ddunit, akka. Kul yiwen amek i tt-yufa. Sslam ɛlikum. Sslam, lɛeslama. Acu, ur d-yusi ara Saɛid? Taswiɛt-agi mazal a Dda Sliman. As-d-yini s tilifuni, yenna-d ad nemlil di lqahwa. Ur tqelliq ara, tura ad d-yelḥeq. Calmez-vous. Kra ttruḥun ar lḥif. Wiyaḍ ttnadin ɣef nationalité n Fransa. Ah, wdi les jeunes-agi, ad yehdu Rebbi a Caɛban. Ɣilen ma ruḥen ar dinna Fransa d lǧennet ara afen. Aɣrib ad yeqqim d aɣrib. Eh, wdi, a lukan i d-ggran deg les jeunes-agi. Ad s-id-naf ixef. Ad imɣaren. Aha. Ad imɣaren a Muḥuc. Amek a Sliman? Anɛam a Dda Muḥuc. Ɛni tettnadiḍ ɣef nationalité? Atan ilḥeq-d dɣa Saɛid a Dda Sliman. Sslam ɛlikum. Sslam, lɛeslama. Ah, tɛeṭṭleḍ a Saɛid. D l'embouteillage. I taggara-s amek? Keččini, tesɛiḍ tamussni, wa i tceggɛeḍ ad zedɣeɣ ɣef lecɣal-ik. Temlaleḍ ubdud deg waliw? Ala, d yiwen urgaz qqaren-as Michel. Anwa Michel-agi? Ur t-ssineɣ ara. Akken yeṭṭef, akken yeddem akka dossier. Iwala tteswira-inek. Yenna-yi-d i lmari, yuklal lviza. U yenna-yi, tu passes le bonjour i Sliman. Akka, ah. Akka. Tu passes le bonjour i Sliman. I wagi. Akka, ikonfirmi-yi. Confirmation. Voilà. Confirmation. Ah, win ad tafeḍ d ameddakel n mmi, ah. I kečč a Saɛid, nekk i k-iceggɛen, neɣ d Muḥuc i k-iceggɛen, ma s-txedmeḍ interview? Wali, wali, wali.